Atleta husi modalidade taekwondo no mós voli praia desloka ona ba Kamboja. Tanba ne'e, sira husu povu Timor-Leste nia suporta liuhusi orasaun, hodi akompaña sira durante kompetisaun SEA Games. Lia hirak ne'e hato'o husi atleta nasionál modalidade taekwondo Timor-Leste, Imbrolia Amorim, ba jornalista sira, antes desloka ba Kamboja iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, segunda ne'e. Nia dehan hanesan atleta prontu hodi kompete iha SEA Games Kamboja tinan ne'e, tanba liuhusi preparasaun bele hatudu rezultadu di'ak. Nia mós dehan tan povu Timor-Leste nia suporta no orasaun bele hetan prestasaun di'ak hodi hamorin nasaun Timor-Leste iha SEA Games. Nia parte sei esforsu maka'as tuir preparasaun ne'ebé durante ne'e halo ona. Hanesan atleta, ba ami rasik sente prontu ona, hodi bele ba kompete iha SEA Games Kamboja tinan ida-ne'e. Tanba liuhusi ami-nia preparasaun durante ne'e, mas ami fiar katak, liuhusi ami-nia prosesu de preparasaun nian, ami fiar katak ami ba bele hatudu rezultadu ne'ebé maka di'ak, ami la kompete atu gaña medalla saida, maibé ami fiar katak ami bele esforsu, no mós bele hatudu jogu ne'ebé maka di'ak, tuir preparasaun ne'ebé maka durante ne'e ami prepara. Iha sorin seluk, atleta husi modalidade voli praia Timor-Leste, Fabrício Correia hateten, sira-nia preparasaun másimu tebes. Entretantu, Vise-Prezidente Komisaun Preparasaun Integradu ba SEA Games, Elias de Deus mós hateten, deslokasaun ba modalidade desportiva sira, liuliu kontinjente sira ne'ebé maka atu partisipa iha SEA Games. Nia dehan maioria nia oráriu ba kompetisaun la hanesan, tanba ne'e mak provoka mós kontinjente sira-nia deslokasaun la hanesan. Maria Tavares, STL News.